Бөек Ватан һугышына Мәрәс һәм Бәхтигәрәй авылдарынан 108 һалдат алына. Улар араһынан 6 егет генерал-майор Миңнегали Шаймуратов итәкләгән Башкорт кавалерия дивизияһына эләгә. Данлыклы дивизия составын башлыса башкорттар тәшкил итә. Мәрәстә Муллагали Хәсәновка оҙон яу яланын үтеп, тыуған авылына әйләнеп ҡайтырға насип була. Ул шул хәттем үзе һәйбәт булды. Күрше тирәләрдә кистәрен инеп, мына Даутбаев Ғиният ағай мандолинала уйнар ине, атайым Ҡурайҙала уйнаны, скрипкала уйнап, улар кискеһен шул бергә ултыра торғандар ине күршеләр менән. Шунда яҡты иҫтәлектәр ҡалған. Муллагали Хәсәнов ауылдаштары хәтерендә йыр һүҙле, йыр-моңға ғашиҡ, тырыш, өлгөлө ғаилә башлығы булып һаҡлана. Уның иҫтәлегенә арналған ат сабышын ҡарарға бар ауыл йыйылды. Ярыш бик сәмле барды, бик ҡыҙыу. Ауыл халҡы ошо байрамда бик матур ҡатнаштылар. Уларға ҙур рәхмәт. Ветерандарҙың балалары сараға бағымсылыҡ ярҙамын күрһәтә. Ғилминур Утарбаева әҙерләгән һарыҡ ат сабышында еңеүсе Зәбир Рәхмәтуллинға эләкте. Шулай уҡ уға атыу, ат өҫтөндә көрәш, арҡан тартыу кеүек төрлө ярыштарҙа ҡатнашыусылар ҙа бүләкһеҙ ҡалманы. Балалар, туғандар, ейәндәр, ейәнсәрҙәр беҙ исән саҡта искә алһындар тип үткәрәбеҙ был сараны. Тағы беҙҙең сараларға, ошондай сараларға ҡушылырҙар тип уйлайбыҙ. Ауылдаштар аталарына, олаталарына, ҡартаталарына бағышлап, ошондай саралар үткәрелеп тора, бик һәйбәт булыр ине. Йорт иле тыныс булһын, һуғыш булмаһын, яҡты күк йөҙөн дә имен-һау йәшәргә насип итһен. Ике ауылды берләштергән спорт сараһында кешеләр ихлас аралашты, уйнап көлдө. Был саҡта һәр кемебеҙ бөгөнгө тыныс тормошто, аяҙ күк йөҙөн, беҙҙең олатайҙарыбыҙ бүләк иткәнен оноторға тейеш түгел. Раушания Рәхимова, Венер Ямалетдинов, Рузиля Ғүмәрова, Яңылыҡтар хеҙмәте.